Selamat sore guys, balik lagi sama gua Abil di sini. Udah lama gua nggak bikin video kayak gini. Oke, jadi kayak kali ini sesuai judul, gua bakal review cek sound dari dua knalpot lokal gua yang di belakang itu. Kenapa knalpot lokal? Karena gua baru belajar knalpot dengan dua knalpot lokal di belakang gua. Ya, gua masih pakai knalpot lokal karena gua baru belajar knalpot. Jadi gua belum ngerti seluk-beluk knalpot itu gimana, bagusnya yang gimana. Cuma gua baru belajar make dan karena gua baru diperbolehkan dan dilegalkan untuk memakai knalpot racing. Jadi dua knalpot gua itu bakal gua pasang di motor gua CBR 150R Red Bull. Ya, ini sekarang masih pakai knalpot standar. Karena gua kalau harian standar sih, nggak racing terus. Dan juga knalpot gua itu yang racing itu dua-duanya slip on. Jadi kalau gua mau lepas pasang itu mudah banget coy. Tinggal lepasin bautnya doang. Dua baut cuma. Oke, ini standarnya masih. Jadi ini dua knalpot lokal gue yang bakal gue tes sound. Yang satu merek Kazan, gue beli di Facebook. Instagramnya Kazan Pro Exhaust ini. Kazan_Pro Exhaust. Dan yang satu lagi, ini naasnya gue kemarin beli Proliner long gue kira. Ternyata ini ada bekas emblem. Ya itu emblem Proliner sebelumnya. Tapi KW, tapi fake. Coba lihat, ini dari lasnya rapi. Karena gua baru belajar knalpot, gua kira asal Proliner, Sunblast, dan rapi itu gua kira itu udah original. Ternyata gua salah. Gua tanya di knalpot lokal di Facebook, ya gua naas. Gak apa-apa lah, gua juga masih belajar knalpot. Dan gua juga puas sama suara yang ini. Kenapa gua cabut emblemnya? Karena ya kalian tau lah kalau pakai knalpot Proliner, sedangkan ini bukan keluaran dari pabrik Proliner asli, ini jatuhnya KW pasti dong. Dan jadinya kalau gue copot emblem ini knalpot polosan, nggak ada istilah KW yang gue pakai. Makanya gue copot daripada malu-maluin pakai knalpot KW. Ya udah, sekarang langsung aja kita cabut knalpot standar di sana. Oke guys, jadi knalpot standar udah gue lepasin. Saatnya kita tinggal pasang knalpot 2 itu. Ini kita nggak bakal makein yang permanen, kita cuma nempelin silencer sama slip onnya doang. Kita cuma mau tes suaranya. Oke, jadi knalpot yang pertama bakal kita dengerin suaranya adalah knalpot dari knalpot Kazan Pro Exhaust. Oke, mari kita pakein. Oke, jadi knalpot udah gua pasang dengan rapi di sini, tapi nggak gua bautin, nggak pasangin klem dan per juga. Jadi sekarang ayo kita tes suaranya. Oke, jadi menurut gue ini suaranya lumayan bagus, cuma nggak terlalu ngebas, nggak terlalu gede juga sih. Knalpotnya ya termasuk ramah lingkungan nih menurut gue, jadi masih aman lah untuk harian. Oke, knalpot Kazan barusan sudah, yuk kita coba knalpot Proliner KW yang udah gue cabut emblemnya lagi. Ini udah gue coba sebelumnya, ini suaranya juga wah jauh lebih bagus dari itu menurut gue. Tapi ya itu, dia knalpot KW, coba dia bikin brand sendiri pasti lebih keren. Dan pasti gue juga senang makanya. Kalau gini kan gue cabut emblem lah, jadi polosan, paling gue stikerin 5D nanti biar gak keren, terus gue tempelin pakai emblem gue sendiri paling. Ayolah kita pasangin, kita cek suaranya langsung. Set. Dapat. Oke, kita tes suaranya.
gue ini suaranya lebih gahar dari Kaizen yang sebelumnya. Dan juga ini knalpotnya suaranya bulat banget, padat. Kalau gue kuatin lagi pakai klem per sama yang di itu slip on bawahnya gue rapatin, mungkin udaranya gak ada yang keluar dari sana, cuma keluar dari end capnya, mungkin suaranya bakal lebih bagus lagi dari barusan. Yang jelas knalpot ini lebih menang dari knalpot Kaizen menurut gue. Oke guys, jadi barusan udah kita cobain dua-duanya knalpot gua. Menurut kalian lebih bagus knalpot Kaizen atau knalpot custom yang tanpa merek di motor gue itu? Kalau menurut gua sih knalpot yang di motor yang lebih bagus karena suaranya lebih bulat dan lebih padat. Dan juga dari modelnya gue lebih suka yang di bawah dibanding ke sini dibanding yang di sini. Ya, jadi menurut kalian lebih suka yang mana dari suaranya? Lebih suka bentuk yang mana? Kalian tulis di komen. Jangan lupa subscribe dan share video gue. Oke, thank you. Yeah. I put some bands in it, that's investments. While your bitch think she needs some breath mints. Hot boy drinking, need refreshments.